A yɛliya ni daba ata ka a yɛn zaŋ gbaai ti o. Daba ata maa dali a ku mali saha. Dindali maa yɛn lula a girlfriend maa o daadua dali. Bɛ pun Naawuni wumbu ni tali. I want to take the law into my own hands! Dan Onga dini n-lu n-ti nim ni. FM ŋɔ bi yɛli ni a yaa luna, zuŋ ŋuni a yaa luna ka ti doli la n-guhiri shɛli. Bɛ ʒe duɣu ni niŋ malimali ka bia ŋɔ ni dii nyam. Ka bia ku lahi neei ŋun tuuni nyɛla o yɛn yimi o yɛn nyɛ so waɣimbo luɣ shɛli ka niriba kani ka o ku o. Yaba, ka lala bia maa yuli? O yuli n-daa booni Labzuri. Yi tɛla yɔŋɔ ban gbubi yɔŋɔ ka mi yɛligarizannim bela yɔŋɔ ka yi yɛn ti tim shɛli ti tum chɛrilim ka yi m-bala. I mean the law enforcement body there in town and I am one of them. Daa tahila yiŋɔ basabasa tiŋ n-nyɛ li, ka di kana ti nyɛ so m-bua hal ti mali o zuɣu tɔri tia. Nyinyeyura Biagu viɛla bɛ biagu to Nyinkambora Nyinyeyura Nyinkambora Nyinyeyura Nyinkambora Nyinkambora Di pala m-bɔri mi ni tɔami ka piiga Labzɔro. Di ʒila yɛla dibaayi. A yi gbi neei biɛɣu, ka nuzaa mini nudirigu ka bilimbu, nyin baŋmi ni a gariya. Tɔ amaa a yi ti gbihi neei biɛɣu ka yuli nuzaa mini nudirigu, ka di na mali bilimbu, nyin baŋmi ni a na be a nyɛvili ni. Ka pahi zuɣu pam ka ti zaŋ paɣibu din ka ŋmali zaŋ ti Kpiɔŋlan Naawuni ŋun nam du ka galisi ka nam ti zaasa, Naawuni gaafara. Dabisili maa yaa pahi alizumma dali kam zaasa wakati ŋɔ zuɣu ni ka bin maŋa maa paara na. Program ŋɔ n-nyɛ asafihili saha ka di paara na NTV zuɣu ni, station shɛli din gbubi a balli saha shɛli kam zaasa. Program ŋɔ zuɣu ka ti mini kpɛrikpɛri tiba asafihilinima ni yɛl shɛŋa zaasa din kɔɣiri ka bihiri movie industry maa puuni. Program ŋɔ kɔŋko zuɣu ka di paara na NTV zuɣu ni. Ti yɛra saha shɛli kam zaasa yi NTV ti bala dance ni Radio Justice Lamashɛɣu yiŋ ka ti be ka bin maŋa maa zaasa paara na ka ku kpamda jaande yi daguli kam zaasa ka a yi mala Naawuni gaafara kamina ka ti mina pɔhi yooi taba ti ni kɔhi zaŋ ti dunia zaasa nangban yiŋga ka a gba kɔhi ma du n-chaŋ kantaŋa zuŋɔ dabisili ŋɔ. Yes, program ŋɔ di yaa niŋla paaki pam domi anfaani dibaayi ka ti yɛn zaŋ tin ya zuŋɔ dabisili ŋɔ ka di zaasa nyɛ anfaani zaɣ tula. Tuuli maa dini nyɛ din sari yes meemeeya. Di face n yɛri ni meei meeya so zuŋɔ dabisa ŋɔ ti kuli meeya mi yɛ ti yɛn niŋli shɛm yɛ tuuli anfaani maa nyɛ din sani sinii palli yirina lala film ŋɔ maa ka di mali yaa pam tin yɛli di yɛltɔɣa biɛlifu zaŋ ti a ka zaŋ di taachi zaŋ ti a lala film ŋɔ maa bi piɛla yuli bolli ni labzɔrɔ bɔ n nyɛ labzɔrɔ ŋun nyɛ labzɔrɔ ka biɛhi din sani ka o be sinii ŋɔ maa puuni Naawuni gaafara yɛ sinii tulli n nyɛli ka di yirina tin zaŋ di taachi ti a din nyaaŋa Ti pun yɛli program ŋɔ maa di dum tam asafihili mini kpɛrigu zuɣu. Yes, asafihili ninvuɣ shɛba lahi nyɛla ban kpɛna ni ti ti zaŋ bɛ maŋa pam zaŋ tin ya. Bani nyɛ banima? Yes, ti ni na ʒiya saha shɛli ŋun tɛhi di yi nyɛ asafihili bee comedy di baa bahi ni ban ŋmaari short comedy videos no, a yuri ka je zaa bani n-na nyɛli. Maa mi ti ni daa chaŋ retirement maa so this time ban daa deei baton maa so ti ni na ʒiya saha shɛli ŋɔ Kulichiri comedy bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban kpɛna The CEO of Kulichiri ŋun nyɛ Abdul Basit Kulichiri ni Mister One Way Comedy ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Yes, bɛ nyɛla ban be duu ŋɔ puuni ka m mini ba pɔhi yɛn yooi taba ka ti zaŋ asafihili yɛltɔɣa zaŋ ta. Di baa bahindi ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, yes, bɛ yaa duɣi comedy palli ka di mali yaa pam. Lala comedy ŋɔ maa wa ka so yɛn yɛla Naawuni gaafara. Ti ni yɛli di yɛltɔɣa biɛla ka chɛ ka a di anfaani pɔi ka bɛ yɛn yi bin wahi a ni yɛn niŋ shɛm gba deegi a dini yaa zo n-suɣilo. Di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ lala anfaani dibaayi maa ka ti yɛn zaŋ ti a na. Movie palli yirina, di title nyɛ Labzɔro. Ti ni zaŋ di taachi ti a, di nyaaŋa ti ni lan zaŋ one way comedy bee kulichiri comedy ti ni lan zaŋ bɛ bini zaŋ ti a ka naan labina ka m mini ba pɔhi ti yooi taba. Yuli maa nyɛla Abdul Somed Samakuse. Asafihili saha NTV zuɣu ka a gbubi ŋɔ. A yɛliya ni daba ata ka a yɛn zaŋ gbaai ti o. Daba ata maa dali a ku mali saha. Dindali maa yɛn lula a girlfriend maa o daadua dali. Bɛ pun Naawuni wumbu ni tali. I want to take the law into my own hands! n-lu n-ti nim ni. FM ŋɔ bi yɛli ni a yaa luna, zuŋ ŋuna a yaa luna ka ti doli la n-guhiri shɛli. Bɛ ʒe zuŋ ni niŋ malimali ka bia ŋɔ ni dii nyam, ka bia kuli a neei ŋun tuuni nyɛla o yɛn yimi, o yɛn nyɛ so wɔɣimbo luɣ shɛli ka niriba kani ka o ku o. Yaba, ka laa bia maa yuli. O yuli n-daa booni Labisɔ. Yi tɛla yɔŋɔ ban gbubi yɔŋɔ kanni, yɛligarizannim bela yɔŋɔ, ka a yɛn ti tim shɛli ti tum chɛrinim ka yi m-bala. I mean the law enforcement body there in town and I am one of them. Daa tahila yiŋɔ basabasa tiŋ n-nyɛ li, ka di kana ti nyɛ so m-bua hal ti mali o zuɣu tɔri tia. Nyɛ yura biɛhigu viɛla bɛ biɛhigu to nyin ka m boora Nyɛ yura nyin ka m boora Nyɛ yura nyin ka m boora Nyini ka m boora di pala m bɔrimi ni tɔhimi ka piiga. I'm losing friends. Friends I used to eat and drink with. I'm losing friends. Even my friends on Facebook. I'm losing friends. I'm losing friends. No, I'm losing them. I'm. Baby, bɛ gbaai ti yaɣi bɛ. Hey, abeg, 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 I wan go kill myself. Puhi ka paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din gbubi a balli saha shɛli kam zaasa. Naawuni gaafara ti labina. Huawei. Naam. Ka wula m-bala? Alaafee beni. Naanzu a nɛma ŋɔ wula ka di ka? China ka n na yoli sheena. Ka ti mi tama. Ai, ma. Din ŋuna a ni tooi niŋ kam amaa miri tihimbu. No, coronavirus okay zɔri maa mi lɔkili ka kpɛna maa. Okay, yes. N di puya yeti labina, yes, the CEO of Kulichiri Films, Abdulbasit Kulichiri, o mini One Way nyɛla ban yɛn kpɛna ka mini ba puha ti yooi taba. Yes, bani n-ku bɔŋɔ maa. Yi marhabi. Zuŋɔ ti yɛn yulila One Way Comedy yɛltɔɣa n-tiɛha ti pun zaŋ One Way o comedy nim maa zaɣ yinga zaŋ bahi salo nim maa and I'm sure ban yuunda ban nyɛri nyɛ a comedy nima first time bɔ ka a mini ba pɔhi yɛn yooi taba a first time on TV zuɣu like wula n-nyɛ feeling maa? M bi mi ni n yɛli shɛm feeling maa di ka kpee but fans maa ka m bɔri ni bɛ baŋ like Bɛ kpaŋmi bɛ maŋa ka bɛ tooi promote-iri one week comedy ka tiŋ ka ti bɔri ni ti chaŋ seriously. One week comedy di yɛltɔɣa duya pam a kana ti yuli ka zuŋɔ ka a ŋmaari li like a mi ku ŋmaai shɛli di malila yaa next one ka di mali yaa gari tuuli dini maa yi polo ka a nyɛri a comedy nim hankali. Yɛlimaŋli ŋuna. M ma Samuel ka o lahi nyɛ m manager ka lahi be comedy maa ni. Ti ti nyɛla editors so sometimes ni ku ʒiya n-ku editiri film ku editiri film m bi mi din sheeri na shɛli ni ti ku tumda ka ti ku sheena yim ka n kpe nti molo saawara n-nyɛ ni a nya video shɛli bee n-nyɛ ni a nya story shɛli. So wula ka ti yɛn niŋ li ka ti na ti ŋmaai li? Naawuni n-ku zaŋdi li tiri ti. Wahayi n-nyɛ li ka di sheeri na. Ok, chaɣ ti kana Abdulbasir sani. Nyini m-managiri One Way Comedy. One Way Comedy ni be shɛm maa, comedy bela di ko ka che movie. Movie ŋɔ at the end of the day a mi ni ʒiɛri ni yina. But comedy very difficult a kuri laɣiri niŋda but di na bi yirina. Wula ka a niŋdi li? To. A yi kana ti yuli comedy ni be shɛm maa di nyɛla wula ka yɛn yɛli maa na like di nyɛmi kaman investment laasabu n yɛn nyɛli din kuli nyɛmi a ni yɛn niŋmi in due time ka nyɛ din yɛn yihi shɛli ti a na and di mini binshɛɣu comedy din tooi kuli yihiri di laɣiri na pam di nyɛmi kpɛŋɔ ka bɛ na dii bi understand kaman stage performance kaman kpɛŋɔ bɛ dii bi zooi kaman ka bɛ mali program ka booni comedians like bɛ kamina ti niŋ stage comedy kpɛŋ ŋɔ binshɛɣu n-tɛha din na kuli moveiri niriba stage zuɣu nyɛla yila so it's time like as programs ni yɛn niŋda ka bɛ di tooi invitiri comedians not only one week comedy like ban niŋdi comedy zaa so that ka bɛ tooi kanna stage zuɣu n-ti exhibitiri bɛ talent ka bɛ nyari binshɛɣu because stage comedy gba like di moveiri niriba pam kamani so kuli tamya n-niŋdi comedy a yi yuuni the likes of Clint mini basket mouth nima like bɛ ni tooi niŋdi li shɛm is kamani ka tooi hali n chani silimiin tiŋsi nti niŋdi li bee kpɛŋ ŋɔ ti na dii bi nyari la so kpɛŋ ŋɔ kpɛŋ ŋɔ n tiɛha di na ku muviri ti nyɛla YouTube views YouTube views a niŋ a comedy competition o n nyɛ ŋɔ views n nyɛ ŋɔ views but ti na dii bi ti na ku niŋdimi ni ti nya nyaa in due time maybe Naawuni ni yɛn wuhi so shɛli maybe ka di tooi nyɛri income. Ŋuma ŋuma daa yina ni comedy maa ni laɣiri na bi yirina di puuni naa maa paɣasara ŋɔ ŋuna a mi waan wee ku piritimi tiri taba. Ya pili ka ŋuma ŋuma yaa. Amaa yaa mi yɛtɔɣa yi ti ku chani maa. Ya chaɣ ti bɔhi tɔ bɔhi yaɣiri yina. Ah waka ma ti yi wum ŋɔ ŋuma ti ni yɛn zaŋla salo zaa ni bɔhiya so yɛmaŋli nyɛli bee ka yɛmaŋli. No n ka yɛmaŋli. Short. So yi bi piti bɛ. One way eh, a ni pili comedy hali ni zuŋɔ show din sani a big show din sani ka a na mini ku perform. To yɛmaŋli ŋɔ a ni pili show eh, ni pili comedy hali ni zuŋɔ yɔŋɔ nima so na bi invite ma big show ni ba Accra n tooi chani Accra n ti diɛmda hali ni na ku ʒiya ŋɔ ni na ku diɛm show shɛli ni ka na believe show maa ti daa chaŋmi ti premiere film shɛli Baisha to din ni ka n baŋ kaman like one week comedy salo yuriti. So a kpahimbu puuni Ankara mini Tamale nima bee bɛ mini Dagbaŋ nim ŋɔ bani n-lee mali tab sɔŋ a comedy ni gari bɛ kpee? Wa! Oi! Bɔhigu ka a bɔhi ŋɔ. Bɛ zaaha. Abdulbasir, a doo maa doo dirila question. Ti kamina ti yuli comedians galisiya pam especially upcoming. Bɔ chɛ ka a daa bi nya so ka pick one way? Ah, ŋɔ yaa comedy yaa comedy to be frank comedy malila di binshɛɣu comedy ŋmanni comedy a bɔri n niŋ ka wula actor like di nyɛ stage comedy gba dina so but like comedy like di ku malila niri maa like personality maa a ni yɛn nya o shɛm o zaa like o presentation a baŋ ni yɛli so ka a take lala points maa ka mi ya kamani afa ŋɔ ni niŋdi o comedy ŋɔ shɛm ŋɔ din tooi move salo sokam ni tooi niŋ comedy maa a ni niŋ like bin deeli so n gba daa yulimi kamani ka a yuli comedy maa bin start maa like with structure o presentation mini like o ni niŋdi li shɛm din like o yi zaŋ bin yina salo maa ni tooi deal with o ni niŋdi li shɛm maa ka chɛ comedians ban biɛni pam a ni tooi ku niŋ but bɛ ni yɛn deeli shɛm n nyɛ problem maa so din daa chɛ ka n ti yɛli no ŋun dini maa di tu ni ti tili push n nya nya wula ka di yɛn chaŋ. Viɛnyɛliŋga ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ban bɔri one way comedy wula ka bɛ niŋ nyɛli? Eh, ai, one way comedy kama this time ma ti bela social media era a ku kpe YouTube ti sabi one way comedy. So one way comedy, a ku sabi one way comedy, o comedy nim zaa yɛn yim na. Facebook one way comedy, n tiɛha social media handles maa zaa a ku bɔri ti ka sabi one way comedy. A nyɛla ŋun yɛn nyɛli. Ka WhatsApp number ban ʒi YouTube yɛltɔɣa ka di Din bɔri be shɛm WhatsApp. maa, WhatsApp, WhatsApp maa ŋuna eh, di nyɛmi a yi WhatsApp ti number eh, like ti yɛn taɣila link maa because eh, ti taɣili through WhatsApp then ti ni bɔri support shɛli maa ti bi nyɛli n bala. So ti ni tooi taɣila link maa on WhatsApp so that ka a, a follow it to eh, bee YouTube n tooi download bee n watch. Okay. Eh, a yi watch gba ka a bi tam ka a subscribe. Okay. Eh, Oh, ka quick ti one, zaŋ like, yeah. laya WhatsApp number maa zaŋ bahi. Eh, n tiɛha di nyɛla 0241 Okay. 53 28 35. La kpuɣili. 0241. 0241. 53. 53. 28. 28. 35. 35. Yeah. Ok, din ku nyɛ shɛm bala. Saha maa zɔri yomyom ka ti mi na mali yɛltɔɣa yiŋga ni ti kpɛri puuni. No. Dini n-nyɛ Show Them Pepper. New comedy ka yi na ŋmaai zaɣ palli. Yeah. First time airplay m-bɔŋɔ ka ti ni yɛn zaŋ li ti Yeah. solo. Yeah. Solo ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. No. Di mini saha maa ku vuri kɔɣiliri maa zaasa. Show Them Pepper. Di bi yuugira shii ti daa nyɛ ka yi yihi one way comedy shɛli na ka boli li Monica. Yeah. Very perfect comedy. Yeah. Where ka yili yila daa yiinda. Yeah. Then ka actor doli yila maa. Nir tin daa ŋmɛli kpe niriba pam daa paɣili. Di bi chaŋ shɛli ka yi lan yiina show them pepper. That is optional king gba mi yili palli m-bala maa. Yeah. Yeah. Bɔyi chɛ ka yi lan labina with show them pepper. Wa show them pepper n deei o question maa labisi a mi ni ha because o yiŋ dundɔŋ ni yɛltɔɣa bala a buhi o ti yɛn yɛli ti yɛn ŋmanila yɛli show them pepper like hali a yuli gba ti kula ku yɛn zaŋla kpɛ ka tim sandani ti fans because ti ni bahiri cover time shɛli di ŋmanila di di saha biɛla ti daa bɔri ni ti zaŋli mi taagi ti ti mabia optional king n-tiɛha o daa chaŋ TV3 mentor So o ni daa chaŋ TV3 mentor ka Naawuni daa zani o nyaaŋa ka o win li. So n tiɛha concert maa ni yɛn sheei na date shɛli gba bɛ ni declare li n-ti o na din daa yuŋ ka ti nya lala concert maa. So maa mi then maa lala yuŋ maa o binyɛra na so ti daa kuli ŋmɛrila yila n-ti yi show them pepper maa zuɣu. So di chaŋ ŋɔ ka ti yɛli labisi n yɛli labisi n yila ŋɔ ka ti nya binshɛɣu so ka o labisi li. So mali tɔ. Din niŋ shɛm maa ti maa mi ti ni ŋmaa ti wula ka ti kamara ti binshɛɣu kam mali bahi n-kava. Kpɛli ni a yi ni mali yuŋ ŋɔ bahi ma biɛɣu biɛɣuni ŋɔ ka ti gbaai chaŋ ti n-niŋ binshɛɣu tam show them pepper zuɣu. So ti daa chaŋmi ti ŋmaai li but a mi computer yɛltɔɣa ka di lan mali problems ti daa ku bɔrimi ni ti bahi li before ka o naan kuna gba but n-tiɛha Ti ni daa bahili gba laa ka ti daa kuli yɛli niriba cover maa so ti na kuli yɛn timla di sandaani din ti kanna late maa so di daa kuli nyɛla tag ka ti bɔri ni ti zaŋ li n congratulate optional king for o success maa. Wow. One way, Monica daa yina ka mali yaa. A kpahimbu puuni ti na bi zaŋ show them pepper wuhi niriba. Show them pepper di yaa ni tooi maɣisi Monica. Wow. Like fiila shɛli a ni di maa amaa a pun yɛlli niŋ comedy nima n yi yihi ŋɔna next din n garila din bala maa di zuɣu n bɛ n yɛli pam shee bi ku nyɛli. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa personally n bɔri ni a zaŋ a namba bahi ŋun kam mali tabi sɔŋ ni o zaŋ tabi sɔŋ a comedy ka bi mi o ni niŋ shɛm n bɔri ni a zaŋ a personal namba bee a a a a maybe a a a team manager bee team maa puuni member so number n ku zaŋ bahi ŋun bɔri ni o ku contact a personally. Ok, n personal number nyɛla 055 ka niŋ 8 22 ka niŋ 090 8 di zaa m-bala. Labi kpuɣili yim pahi. 055 0 No, chaŋ kana back because in maa na bɛ ŋmaali mi. Maa mi mi. Lala number ŋɔ maa ŋun gba yaa n di taali n di bi bɔri ni n daa Aziz maa number chaŋ bini zuɣu. A baŋ sa. Ni di n taba so i lan je sɔŋsim. Kala ka n no kala ka n yɛli maa man pun tila WhatsApp number. Ninvuɣu shɛba beni ya no ninvuɣu shɛba beni. Management issue bɛ konko ka chɛ personal sɔŋsim. Oh, personal. Eh, so bɛ ŋun tooi ku nya o ka ku feel in person ka bɔri ni I mean ni o daagi o ka o sirigi sirigiri shɛli. Ai tɔri ka Eh, ka jɛli management. Tin zaŋ o number maa pa screen maa zuɣu so that I bɔri. Okay. A baŋ ni shɛm maa eh, o number maa so a ku yuunda this time kamani ti ni na ku yɛri o number maa yɛltɔɣa maa ti di ti di niŋ number maa ni be screen maa zuɣu so that a ni tooi contact o. A mali girlfriend? Wa. No, n ka girlfriend because n ka paɣa. N bi bɔri a mali paɣa, a mali girlfriend, a mali mam. Di na bɛ n na wumsi o ŋɔ. So ti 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 gona ti chirigi a mini girl ŋɔ kam ti ni fiɛbi ku bɛ. Ayi, maa maa bi kpɛri paɣa, zuŋɔ ka maa yina maa gba. Ok, so ni o bi kpɛri paɣa bi yɛli ni a di nyɛla paɣasaribila ka a suhuri be one way ni, no. Eh, la ŋɔ, eh, no, a yɛn chaŋ la, ma zaŋ Ah, no, ah, o manager ma maŋ yɛli ni o na wumsiri o. Eh, Ah, ma naa na je ni o kpɛri. No, din nyɛ shɛli, a yi kana din paɣasari maa, a yi kana ti nya ma, yi nyɛ ka di, eh, ni tooi deegi o ta. Okay. Eh, a baŋ ni shɛŋa. Okay. Eh, amaa zaŋ ba yɛltɔɣa ka. Okay, di niŋ nyaɣisim zaasa saha maa zuɣu ni, kpaliŋkpaa yɛltɔɣa din sani ka a mali. Oh, to, eh, saha maa lan kani. So kpaliŋkpaa yɛltɔɣa ku nyɛmi, ti ku yɛn puhila ŋunkam yuundi NTV. Eh, ka puhi a gba zaa, eh, for this opportunity maa. Eh, ni ban kam tabiri sɔŋdi one way comedy, ti na ku yɛli ni di chɛ ka yi nyee nɔni, soli na beni pam. So like, especially YouTube yi kpe nti yuli n kpaŋ ya maŋa ka yi tirisi eh, subscription maa n-tiɛha dini n-ku yɛn n sɔŋ ti pam. Wow. Niriba ayi niriba ata zaŋ a puhiri suŋ zaŋ ti. N tiɛha n ku yɛn puhila n ku yɛn puhila m ba ni m ma niriba ayi n na bala bɔ to niriba ata maa ka n laɣim sokam zaa sa a wum a yuli naa wum a yuli. Bani ka a mi mali a puhiri suŋ na zaŋ ti. N puhiri suŋ chanila n yaba Afa Smaila. Okay. Ni m ma m ba ŋun lan kani Naawuni zom o nambɔɣu ka puhiri n ya paɣa din kam kpalim maa one way fans gbubiya ka di kpɛma. Viɛnyɛliŋga m-bala a ni wum so damli maa ŋuni n-nyɛ One Way o mini Abdulbasit Kulichiri CEO of Kulichiri Films m-bala ŋuni lan manageri One Way Comedy Naawuni gaafara zuŋɔ dabisili ŋɔ bani kpɛna ka m mini ba pɔhi ti yooi taba. M pun yɛli ya bɛ mali video palli, comedy video palli ka pii yuli bolli Show Them Pepper ti ni zaŋ li ti a pɔi ka naan yi yiɣisi ʒii. Ŋun gba ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti n kɔŋko manager, manager bɔni Aminu KF, Aminu of Kulchiri Films, yes, second CEO, deputy CEO maa m-bala maa, n gba manager m-bala ni zaŋ puhiri suŋ pam zaŋ ti o. Di tu ni a manager maa, di tu ni ti tɛhi ni ka a yi pa manager o. N manager ni ni n tuɣiliri ti maa. So ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti n manager KF Amin m-bala ŋɔ maa n-ti tabili sokam zaasa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ Abigail nyɛ ninvuɣ so ŋun niŋ in charge of camera. Yes, Abigail ti puhiya pam ka paɣi always very hard working lady. Thank you very much. And of course, new cameraman Kashi Kafi ti ti Ice Kafi. Yes, the general. O kɔŋko nyɛ ninvuɣ so ŋun mali yuya pam yaa. A ni tooi boli o diɛma naa, a ni tooi boli o Ras Uganda. Yes. O kɔŋ ka tamali saab din zaasa. So yes, ka lan zaŋ puri suŋ zaŋ ti ti ʒishee maa ninkura maa zaasa. Di bahi bahi nim Bana Asam beni, Kpaliŋkpaa nyɛla ŋun beni. Niŋ kɔŋko sweetheart Bashasha ti ni zaŋ puri suŋ zaŋ ti sokam zaasa. Bashasha, m puhira Bashasha. Afa, afa, saha kani. Sokam ni sokama zaasa ti puhiya pam ka paɣi. Kpe ka saha yɛn saɣi ti ti zuŋɔ, tɔ amaa n ku tooi ŋmaligi ka bi teegi n yɛnim yɛla Amantiɛn nima, di daa bahindi Amantiɛn Dagbaŋ bɛ naa Abila ti puhiya pam ka paɣi. N yuli m-booni Abdul Somɛ Samakusi, Fresh McDee n-nyɛ n producer, Nasara Z personal manager. Kpe ka m mini ba n-ti tabili One Way ni Abdulbasit kuli chiri yɛn zani ka chɛbisiya shee bakɔi shɛli din kanna. Salamu alaikum. CF optional Ken Bala. Enjoy yourself, make a garga bad belly. Bow life, dama lagra ma biane. Ageli ma mirka choko nye nywane. Panga manka yoro ko bayina dam bene. Ha, killing my fashion, make a roll it with the big man. Nasa antena club, the ladies go twerking. Forget the boys, I milli them they your man. Living my life, brother man, for no fear. Eh. That man now when you up, you got the moolah. So someone to na check so come na nyala jiga. Cause money dey for bank for the pocket, so my nigga. Go buy expensive things, come on Gucci min Prada. Ginger the swag, kabe bang na yala name manga. Travel the world, double to nak balance yinga. Money the be, so the name karakuna yinga. Yinde ma high check, so come sa hawuma yala. Show them pepe, show them pepe. Don't dull, let's rock pepe. We kill them, so them dead, them dead. Show them pepe, show them pepe. Show them pepe, show them pepe. Yeah, 92 show them pepe. But more, me game change. Show them pepe. Teamed up, me the brand hood. Show them broke boys don't swap. Them dead. Sadiq Buaro, where you setting meet trap stars, rock stars. Monica. Monica, what? Mbele nchang. Ti chama dim solo. Mbele nchang. Ah, wula, wula. Ya mbele nchang. Si. Oh. Show them pepe. Hey, Monica, Monica. Geli maa miri ka che ko nyee nyɔni. One way. Yeah. Why? Why? Eh? Show her pepper. Huh? Show her pepper. Pepper. I'm coming. To understand. Come on, come on, shaka go on. Don't worry. What is this? Oh, show her pepper. I'm coming. Show her 1 minute. Kuʒia chɛbu nɛma chuɣu kana o yɛn wuhila liɣiri mi. La? Chuɣu ai chɛma bɔi bɔi nyɛ liɣiri bɛ bɔi zaŋ bɛ bara liɣiri ka a ti ʒi bɛ change ti baby. I go show you pepper. I go show you pepper. Show them pepper. Show them, show them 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 pepper. Show them, show them pepper. I go show you pepper today. Show them pepper. I will show you pepper. Baby pepper. What the fuck? If you get leg, run.